Аргъау кӕм ис, зӕгъгӕ, куы бафӕрсат, уӕд нӕ дзуапп цӕттӕ. Растдӕриддӕр Алагиры. Дзержинскийы номыл уынджы кой ӕгас республикӕйыл айхъуыст. Гирляндӕтӕ ӕмӕ Ног азы цырӕгътӕ йӕ афтӕ барӕсугъд кодтой, ӕмӕ йӕ фенынмӕ цӕуынц Цӕгат Ирыстоны алы къуымтӕй. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр бӕрӕгбоны рӕсугъддзинӕдтӕ фенынмӕ абалц кодта Алагирмӕ. Байхъусӕм сӕм. Ацы аз зӕгъӕн ис, ӕмӕ Алагиры хуызӕн бӕрӕгбон арӕзт бынат Цӕгат Ирыстоны нӕй. Ног азы аргъау ам цыма райдыдта, афтӕ кӕсы адӕммӕ. Дзержинскийы цӕхӕртӕ калгӕ уынг фенынмӕ цӕуынц республикӕйы алы къуымтӕй. Зӕгъӕм, Акъеты бинонтӕ ӕрбацыдысты Дигорайӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 16 адӕймаджы. Фӕндыд сӕ, йӕ кой дардмӕ кӕмӕн айхъуыст, уыцы уынг сӕхи цӕстӕй фенын. Дигорайӕ ссыдан ардӕмӕ Алагирмӕ. Хъӕбӕр рӕсугъд рӕсугъд новогодний дискодтонцӕ, рӕсугъд красота. Ӕма сӕ цардамонд берӕ уӕд, нӕуӕган сӕбӕл дзӕбӕхӕй цӕуӕд, ӕнӕнезӕй, ӕнӕмаст, ӕнӕфидбилизӕй, зӕрдӕрохсӕй. Мӕнӕ гьӕугъӕн хуарз рӕсугъд цард сӕбӕл Хуцау бафедаун кӕнӕд, ӕгайтидӕр ма хеуӕн хъаурӕ цӕмӕй ес ӕма хеуотӕмӕ фӕндуй, цӕмӕй не гас республикӕ дӕр мӕнӕ хатӕ рӕсугъд уа. Ӕппӕты фыццаг уынг саив кӕныны хъуыды ӕрцыд Дзбойты Маринӕмӕ. Цыппар азы размӕ барӕсугъд кодта йӕ хӕдзары ӕддаг бакаст. Азӕй-азмӕ сӕ хӕдзӕрттӕ срӕсугъд кӕнын кӕй фӕндыд, ахӕмтӕ фылдӕр кодтой. Ацы аз баисты дыууын хӕдзары. Бӕрӕгбоны ӕрмӕджытӕ ӕмӕ алыхуызон цырӕгътӕй сӕ бӕстыхӕйттӕй рауайын кодтой алӕмӕты аргъау. Гирляндӕты иумӕйаг дӕргъ у дыууӕ километры. Сарӕзтой дзы заз бӕлӕстӕ ӕмӕ митын дадатӕ. Суанг ма дзы арвмӕ фондз метры чи фӕцыд, ахӕм згъӕр мӕсыг дӕр самадтой. Фарон Злаудехилеви башня. Ацы азтӕ ахӕм решени рахаста ӕмӕ исты цӕмӕй змӕлгӕ дӕр кӕна, афтӕ аивдӕр уыдзӕнис мӕ цы змӕлдзӕни крой. Ахӕм решени рахастам, крой скӕнӕм. Мӕ гӕсгӕ рауади адӕм зӕрдӕмӕ цӕуы. Сосланмӕ ис стыр пълӕнттӕ ног азмӕ дӕр, фӕлӕ сӕ нӕма хъӕр кӕны. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цы сараза, уый феныны аккаг ӕнӕмӕнг уыдзӕн. Алагиры цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, фидӕны аз ма сӕ хӕдзӕрттӕ бӕрӕгбон арӕзт кӕнын ноджы искӕйты кӕй бафӕнддзӕн. Уӕд хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст таудзысты ноджы фылдӕр адӕмыл, раст ӕрвылаз куыд снысан кӕнынц, афтӕ. Биджелты Бертӕ, Плиты Хетӕг, Рӕмонаты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ.